Oi, ané dé, kangkíto. Okkon? No just édín piritan nongom sém okolok pato? Sémpin piritan nongom édílo siné kangkíto kumabo. Sédín nongom sém okolok paton? Okolok paibo naru. Élé bottagam dé dingorang olan alung aboné. Mépo, sémpin nongom édílo siné dokíto kumabo. No dan mépo, ngo dan kanung siébo, no bagampé kapolík taku. Silo dan aika bote aikampé. Oi, ané dé, ngo aci gursu popé, dumor dé bomdénté. Sé, sé. Aiyo, oidém doppo dok kalang, tíkín tékín odopé. Kayenna. Kanong cikabo, longgam na kalang. Piritan nongom patak. Aiyo, pé mopulu pusuwe olla. Aki pet krop topo pé. Songos, okoin kokki kel domula iyeson. Daila joko hin dubo. Pitang oku líggela ayop kébébo. Édílo ailok lanonam sompapo ko hindung, édémo palíggela doporo kébébo. Songosém anyi tani dopé mílo okopé sin imaye. Kapé imílo ngatorong dodeye. Tani sém ngo anka muncul kala émpoye. Ngonyi kosok séko agom lumap dubanyésin, édé yongodém dopayémna lupopaye. Édém pipaye. O, ané, dokan kaboye? Ika bonna. Émpigela, agom kona méduné. Agom apir ko méduné. Oko agom cha lukutoka? Sémpéna méduné ngo. Songo hamtu anyi tani dopé mílo okopé sin imaye. Amma uno, milmong isap ngo bitopen. Ngon dopopobo. Lekon do pado do no dolang kubopen. Édémpélai. Ngo sémpé médu. Ngonyi kosok si agom lumapé dubanyésin. Édé yongodém dopaye. Aru pasinda. Ngo tu duban ngompe dopaye boda. Agom dém dorok suna yaipa. Ngo tu émpi agluyé mílo lomlo pidopé bí ngo luposumap dulada. Silo kosunu kon dobegri ibo ngo. Sa émpé muno, édémpé ilaboi. Ékuma muno édémpé ilabo pei. Kai muno. Kai kuma bairolo. Tani sé ngom duban lain émpé mésuru kedi. Ngom duban na done. Ayo ngom ayo tonil ngom daga kedi. Play kapi. Ngom si tonil tonil. Baboi, nano nyonyém na, supagar gíko polang anda, babu. Baboi, tatbegdun. Supagar gíko potokamda. Game unculai duson. Baboi. Élakkon nanoi bísindun. Nanoi, supagar nan babu gíko polang émda. Lomdan naipé lagidung émda. Sa, nanoi bísin agom luma. So, bosso, okai patopé. Aru mum dukup lage. Sé bulu, kok mo boro kamu to. Sémpi mo to pamai da. Kapai kan ai. Yo, wa. Yo, kapai kan ai. Bro, kapai kan ai. Ai, bro. Kapai kan ai. Kapai kan. Kapai kan agom ma. Ai, yinné kapai kan. Bro, kapai kan, yinné. Kapai kan, agom ludan to kumasol. Okai. Kapai kan. Okai, okai ba pato ikai. Ngosin mangkin ma pai duda kapai yakon yinné sahin. Bro sahin agom lukuma bidung. Kapai yako. Anna. Élé ngoluk yakan beju élé moi ngolu kapai aja. Konen keringa. Nonyi ganyi gídan na, élé yakan beju aja kota kuai. Kami yapkan. Anna. No, mursiko, otuko, olo romni kota. Uye ba do, ngo, noro ingok mago pungka. Hey. Tani gídí so okai hemluna. Asin sé okai ko malu ye. Sé war biru. Anna, no patoi paman patu gídém, romduk to romduk man. Romduk, romduk. Noka noro ingko pato. Pato, sé ngo noro ingko mugluk du. Isore, isora, sé anyi sé mo kumai pato songai, sé ngo supak sé indak pamang ngo, sé noro ingko mugluk dungke. Sé buro yingne sé mai mo kublage. Bejuai dé kapai kane, supak pa gípí marane. Gípí kandak boda kapé dari kaso. Kapai kan arupa, supak pa gípí to maje. Okko kapi kan rasa. Kapi lang. Kapai kadana. Kapai kan okko buro yingne sé. Okko kapi kan, kapi lang. Buro yingne sé ekdom suro ke kapai ka song agom mai lukuma bidu. Oh. Ada kapai kan, kapai kan ba. Kapai kan ai? Okai, tiga apa kan ko ite. Apa nam kama? Hei, yakan bejuai sé gípídak boto. Sé koi na apa nam kama? Ngok durak so. Sodia tok ke buruli mo pe. Oko kina main duk kusulan. Ngok ka apa nam? Ampilai kada na nang betu dalam da kai kapai ya. Agom mana mui koman pat. Ayap tiga. Nang luto kumada. Kapai kan aje. Ma apa nam kama, ma apa nam kama. Kada na? Ngok gípídak so, okko hin ma apa nam kama. Ngo kindu. Agom lumana pato. Ada mo pe du pakadana. Non pang mo mati judak. Aye. Kapai kan sabba mi lagom koi luto kuma kapai kan. Sampai kuma. Yang mo dum nampai pakka. Oko koi kapai kan. Lukutoka, agom lukutoka. Asol le pa. Agom lumana. No pa kindak bore. Yun mari besi ko agom lumana dak. Asol le pa le. Ani mono kedana. Dari mapa? Doni hin mida mida dubong. Mida to lamo pajak payan. Anna. Saha, mida to lamo. Lai ko. Anna, kote kote. Ai, ai. Ai. Ai, ai, sopo, sopo. Sopo, sopo. Ngo jakal kapo. Sokki jakal kapo to, dei. Jakapo te. Sempin kinamo uem ngo. Sempin kinamo uem ngo. Sempin kinam ram nama dulai nang kemang ngai. Misa misipé oko tulang amne jari gol dusu marupé. Ngo lulu dan dak bonna. Lugom si suong rom dabeng mai. Marupé. Uff. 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 Kunu jari, pakkom jari, sé ngo jari namsém silo ngo jari bidung ké, kami kawan ko kai kang, oké goi bap kai kang, kakani kai kang, kinam sé bukko, o palo koni ko dungma, bilo koni ko dungma, pirung nak pada ko, pipi nak pada ko, pak kang pai ko kai dak. Sé ngo silo jari dung ké, ngo waju sama jari dung ké, kunu kunu jari, pakkom jari. Uff. Tapi kinam sé, bang pain bakto na pai ko lagi na. Uff. Uff. Sé ngok jari nam montro sokki sé, ne milbo so agom lumanam sé supak katar impact na pai ko lage, odokké bunye agom luku pa lage. Uff. Uff. Agom luma aiko lage, tera sok ne milbo sé. Ai kan sa agom lupa, lupa. Kadana ajjok kapoto. Agom lusai ko bondei. Lusai rani ko. Buro. Buro. Oiye. Oi. Kapi kane supak sin agom lukuma idu da. Buro, agom luto, buro. Agom lukuma bidu da. Ok kapai kaj. Okkomsin lumasoné, oi, oiye. Kapé ikan kadana, supaksin solo agom lukma bidu. Sémpé tu ikan mangada. Tík kinam ramna ngo jakulu bamna aimol léngap tungakui. Kapé sémpé ikan baru. Sipé sipé émnam ngo turumam dungakui. Kapé ikan baru sé. Ngo kintobo. Kintobo ngo kadana. Kadana Rukjiko ajak langkita. O, Rukjikoi. Nonyi ajoko Rukjik lapoti kan. Sopo, sopo, sopo. Sé, bejuai baba Rukjik. Aiye. Aiye. Ngok montrong kitab so ngok kuklen pok. Kadana no mépanam kamanna. Ngo mopuru biye kunna. Ngo, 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 bipu sotak, ngo. Ayo, pasi kitab sum kuklen diyela. Sékko. Buddho anti dokké dei. Alokoni. Sé Atek dangoria dokké. Sé Pirpi dokké, Pirpi dangoria dokké. Sépak agom lumanam dokké. Baru. Kadana no moyoka. Ai dak kadana. Ngok dudak sun. Nok mokonam mam. Gunu gunu jari, pakkom jari, ngok gogoi bap kai ngaka, ngok America mak gogoi ngaka, Kali mak gogoi ngaka. Sé nemil bosok agom lumanam, sé oko iye palai ne, dakkom sé ngok jarinam sok kispak. Sé okai duboriyém jeneke lapak kamapé bínye, uide dukpak langkula sé ukum sokké dupak langkula bínye agom lukupé lagi dakké. Sé ngok jarinam sokké bínye sé kinam sé, kapé idagom aikupé lagi dak aru bínye agom lumanam sé tépak dan. Pak lak kol bínye purr na agom lukup lagi dakké. Uf. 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 Ka oi mi lom nangal jari tubo. Gunu jari, pakkom jari, agom lumanam, sé ui panam sé supak bé, uide dukkupé lagi dak, odokké bé lakko agom dukkupé lagi dak, ngolu agom na tadekkup lagi dak. Uf, uf. Konta kapolai kadana. Ngo dung, de kadana niya, konta kapolai. Aida nyekubong kadana niya, aida nyekubong. Ayo kapoto kadana. Aida nyekupé. Ngo sin airu bagor kada. Aida kadana, konta uku tena sukutu. Kai gokang kila. Kai gokang kila. Kadana utkitoka. Aikan nakku boda. Bro, hai bro. Oi, oi, oi ye. Agom luto, bro. Oi, bosan supak pé agom lukuma. Bro, kapé ikan, kapé ikan. Yingnap kapé idung. Bísin lukumada. Supaksin agom lukumada. Bejuai ba. Kapé ikan. Aikan naga kuda kadana. Kapé sémpé ikan baru. Kadana. Nunu garasa okai ui pana mattar kutung. Ayok kangkito kadana. Odo légangpé ngok jarinam sé tungama bidung kadana. Nuluk sé érasé okolai ui panam bostungko durung kadana. Ngolin kap kinkupé ngolin agom ukumaku. Édé bostu dém lapang ma takamém kadana. Ngokkom hin modakom aikumai. Kasongka, okoi dusong. Édé bostu rudém no lapak kupai kadana. Ayok kanggo potaku. Siro baboi bí gainno ngoko bomadagakui. Oh, édém pai. Siroi. Darpé kadana. Pitana koi. Darpé kadana. Ngo madu je kadana. Édo, Pirta no dé, aiman dangoriang kana gogapé. Ékuma mulo tu ngok jarinam aima bikimang kadana. Édar okai porikang. Kadana noli bisin gisal kangkita. Ngo gisal kapang. Anna kangkita. Degem me ngo jarila japudam na mangaptung. Ngo ye mabom sunam, ongo sum sebulok kome kapé ye bos ngo. Oh, séna ngo kanam dé. Ngo madu da kadana. Sé asole pale tung kadana. Sém yarpak pota kadana. Sém yarpak dak pisot agom lukuma mul kadana. Oto pakka yakan bejuai manulang dei. Yarpak pota kadana. Sém ngo yarpak pungka. Ma yarpak podan ta kadana. Yarpak poi. Sé pak asol le pal le tu. Owé, ngo mébom sunap kéna mo idém yarpak duna. Kapé iyakunna édíl ngorém do beyo. Sirok lobungé mennané apin kanongé siyebo. Owé, owé. Kadano niya, supak jodi agom lukuma mulo, sé yakan bejuai so yeru sém katpat. Ngo kindang ma kadan to. Agom ludan ye kubon so. Ngo sé yarpak ta. Yarpak poyo, mapo yarpak poyo, yarpak poyo. Ngo kindang ma. Yarpak poyo. Yarpak poyo. Yarpak poyo. Yarpak poyo. Ngo kindang ma. Agom ye kubon. Sa, iba agom ludungku. Iya, ko kapé kanggana. Siro ko bang pilu jo kolong tungga iya. Agom lukang kun coba. Buro buro ingné bu agom ludungku. Okai melunggai. Nolu okko miton sémpé. Okko kapé kano yang ul tu kinmada. Okko kapé dobon. Sé ngo hok légangé na hémpé dupéna pikané. Okko kapé kanggan bíra. Ngonyi anyé uye pala agom lumap lumara. Oi champa. Eko agom lumap lumbani. Ode sé bita nang hon dopai. Atere. Ode mala ngonyi kutu kang lunga. Nul kau berapa kau mala ngolu. Oka ito iya tu dang sama de, mata ho. Okko. Ai, jam dopo pom nama tu ai. Ai, noluk sau kuru de, okko sau gon bar. Ongo apir dém donam légangai champa nolu. Ngodon nam pailu. Ngolu dan sirok logu posola bejar goglik tu. Némilbongé kangkanpé milil doponam mé. Akoném péam akoné dopan kang uncu apam na mépadone. Nolukké bisuponam aomang sin kamada, nonyi kangkanpé mililam doponam. Dogoda, odokké oyela. Noye kintobon. Noye némilbongké aomang kuin kamada. Noye ongapiro dém ye kangkano porban musula domulo. Balam pa supak ngok kadan bé yapak panam kamangada. Supak noye kodok séko hin dobek tomane. Édémpé lékoda nolu mémur moyarém mémun siyobong. Supak ngom sé yakan bejuai sém gokgela. Noluk mémur moyar dém lapak bikumaram pa ikamala. Supak kolokké noye okoi padakbong. Pirmia nongabi ko padakbong. Kangkana morsu musul dolangka. Aoman kaman anyi sé. Édém sin mili musul dama. Ngo gídakku. Siro norum lagir gokam malik tonam. Sampi dak munjulo. Nolu dan kapé mito bongolang ke porak ko de. Kai kai amanye gílang ko boy. Okolokké ngonyi mangkin sulang kubo. Dobut bulla, akon numpala akon doban pumda mangkot. Silo sempin kotonangé. Ngonyi silo aitikin dopona ongom hi yapang kotoné. Ongapir ko para gom anyé penpano munsula no koktok do ngo rusi dunggela anyé dojon sulang kubo pa. Aru mi pun yeku bona, aipé doli balla na ngo anang kitona. Supak kolokké mun ke iya. Nuru guna mai apiné karo sika ka ngra ragam dopolang. Alo musu, alo musu kan noluk tong ka. Dopona mo ingim si ada, ada yang dan ada, borbad.